Well, ada di kuanata, adu di tarakem mitatan. Kahit nagi panami, ada jay bubos. Ya, jay pagbasuraan. Di jay ti nagi panami, di jay pagtarak nanti ti bermi itata. Kahit itata, ang dito kami panagtarakin ti dito bermi. Basta po masursuram di tao. Kasla di rami di bubuos di. Di bubuos di dakkel tikit kitan ubing pay. Ya, ubing pay kumit kita dan at gatangan ti munisipyo di jay produce da. So nga ti masapul surwam mi man idan. Ya, ada so dati umuna ada ito programa mi para kada iti solo parent ikami da tarak nenda. Tano makatarakan da jay mapaado da ilatanga minto ti paggatang ni manin kadigitay nide-produce da tayo ila mi partners kahit amo di pinagkwabid because we are the second largest producing ti bermi di takit alinta kahit ko ang subli di jay sayang aduti matulungan mi jay pati ubing mi jay damot di kitay sindadaan nga kayat na may gumata because we have to masapol isubli tayo dito yung klase at pinagtalon nang rona kasi kitay ang mula natin nga masapol nga organic amin ti usarin. Ano nga kilomot lang tinaitit katakwada Mayor? Ti kwakidata kada solo pera ti kaktoy dati sa 1 kilo da. Alis to tag-produce ituro ang paado. Alis to ang paado ituro minto ida. Mga mano nga solo parents ti maikan Mayor? Do solo pera pina solo 100. Okay.